Таптыыр сиэстэрим Нина, Тоня, мамам, Мария, здравствуйте. Дьэ, Нина, эһиги суруккутун ахсынньы ыйын төрдүһүгэр туттум, суруккар улахан баһыыба. Мин олус үөрдүм уонна чэпчээтим. Доруобуйаҕыт хайдаҕый, хайдах олороҕут, туох нуомастааххыт? Мин доруобуйам олус үчүгэй, сылдьабын бэркэ. Бу эһиги иккис суруккутун ылан баран дойдубар туох баарын барытын биллим. Мин урукку сурукпун суруйтум советскай сиригэр сылдьан, билигин мин баарбын омук сиригэр, Польша омукка. Бу дойдуга колхоз суох, былыргылык олоробут. Билигин биһиги сэриибит биир сиргэ турар, төһөр туруон билбэппин. Үтүгэс удаар буолуо билигин. Нина Китлер бэйэтин куоратыгар оҕонньор буолан кистэнэн сылдьар, мааска сирэйин кэтэн, смерть немецким захватчикам. Мин бу сэриини төрдүттэн төрүтүгэр диэри да бастым, миэхэ куһаҕана мин бар табаарыстарым, оҕонньоттор өлөн хааллар. Дойдубар тиийдэхпинэ кураанах отокко тиийэр куһаҕан буолуо. Эһиги биһигини алыс кэтэһимэҥ, төрдөн бэһис сылга хайаан да тиийиэм. Киһитилэр тимир үөстэниэ суох. Бүөтүрү оскуола төттөрү ыҥырбата дуо? Бирикээс баара, кыһыл учууталлары урукку үлэлээбит сирдэригэр ыларга. Мин сылдьар чааспар учууталлары ыыталаан эрэллэр. Нина бу сиригэр бары киһи барыта атаҕын көтөхтө. Туолка миэхэ саалка, үс киһи биһигиттэн өлтөрө. Протопопов Егор, Корякин Сааба, Корякин Гаврил маннык дьон өлтөрө аһыылаах. Миигин кытта 1942 сыллаахха бииргэ сэриигэ кэлбиппит. Бу киирэн баран мин биир күн иһигэр сүтэрэн кээспитим. Үс ый бииргэ сылдьан баран сүтэртим. Миигин күүтүн көрдүм бэһис сылга. Мин сылдьар сирбэр билигин даҕаны сайын. Биһиги сайыҥҥы таҥаһынан сылдьабыт, самыыр олус элбэх, кирээс моруос олох суох. Хаар биир төгүл түһэн баран ууллан хаалар. Эһиэхэ быйыл балыгы бултаатылар дуо? Бэрэни муҥхалыыр киһи суох буолла. Мин сылдьар сирбэр балык олох суох уонна уу да суох. Мин бу сылдьар сирбиттэн өссө ыраатарым буолуо. Нина, мин кылгас суругум бүтэр, эн өссө суруй. Омук сириг Киһитэ өйө-санаата кыра буолааччы, аҕыйах хонукка диэри быраһаай, смерть немецким захватчикам.